Oops, ganyan. Oops. Wala. Ayan. Very good. Oops. Ayan pa, oo. Magyayabang pa yan. Oops. And, bababa na yan. Oops. Dali mo na. Na-press ko na. Na-press ko na. Okay na. Iya. Oops. Sabit yung paa. Hindi makababa. Nasabit yung paa. Ayan, dahil nasabit yung paa ni Ewin. Tanggalin mo. Help tail. Help Ewin. Dahil help Ewin. Tanggalin mo yung paa niya, nasabit. Doon. Okay naman itong bahay na to? Saan?